Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad iti nagan a Florida, manipod iti probinsya ti Cagayan, nga iti agdama ket agtrab-trabaho ijay Macau. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay la kumamanang tasi kakaradkad kayo amin, adanunan ti email ko, anakailanadan ti salaysay ko. Ilingad naklatan itinagan a Florida manang, tubo ti Cagayan Province, ngamit agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y Macau. Wan manang may saak nga OFW, kat nagasatak tanaira na anasingpet tinatumpungak nga amo. Agasawa nga agpada a Filipino-Chinese dagiti amo. Iso siguro analagaan tirik na da kanyak, kat nasaya at titrato ken pan nakilangan da kanyak. Banag asubsobalitak met iti kinagagat ken kinapudnok nga agpapaay kadakwada. Naawisak ang nagipatulod iti pakasaritaak manang, tamamati ak ang makaibati daytoy iti napatag nga adal kadagiti dumdumngag, nang runa kat saan laengan a basta pakasaritaan tingkay ikan biag, no di kat karaman pa yan ti pakasaritaan dagiti naalilaw, dagiti makakannigid a grupo. Tapno na sayod ti amin manang Emmy, rugyak man nga rod, ti agsalaysay.
kailangan ti maururay agtorpos ka ni ti high school Florida, anak. Uwan tatang, kamaudyanan na. Katanyam to ngay akurso ta adalam minto nagkolehiyo ka. Kwa, jakpay mo tatang. Ni, apay ngay. Rumbang kumana panunot mo anyan to ti enroll mo akurso iti kolehiyo. Tatang. Sa bagay, patsa ka na ipamaysat atensyon mo iti panagtorpos mo niti high school. Iso siguro adi mo pa'y napanunot no anya kurso ti enroll mo iti kolehiyo. Nalabi ta kasta, tatang. Ngem anak ko, masapol nga isa miram mo ti napanunutan no anya kurso ti enroll mo to iti college, what? Sige, tatang. No, di ka pa'y maturog. Panawan kan dito'y salas tane, rabiin. Nakaturugan ni nanang mo. Sige lang, tatang. Madamdamak pa maturog. Basta di ka agpuypuyat, anak ko, wain. Uwan, tatang. Kasano nga taday to yan? Kasano nga ibagak kada tatang kan nanang ama si Kugak? Naimbaglakit din tagraduara ko iti high school. Saan pa'y amadlaw ti tiyan ko? Ngam sigurado asakbay ti panag-enroll iti college. Madlawan ti tiyan ko. Kasano nga ton ti aramidag? Tinasayahan. Ipakamok pa'y nga umuna ka ni Lester akayan ayat ko ti maipapan iti kasasaad ko. Kasaritak to, kalpasan ti graduation me. Kasano nga taday to yan? Jakmutan makita ni Lester. Uray dagiti dadakkel na. Awandan. Pimanaw dang samatan. Kasano nga kasari. Florida, anak. Tatang. Nalpasan ti graduation niyo. Agawit tayo na. Mabit lang, tatang. Adala nga minas ka nakasaritak. Kasta ka di. Alang nga rod, taurayin da kalangan ka ni nanang mo itayan tinagtugawan mi itaiwan. Sige, tatang. Sumaruno aki jay. Sige anak, kalpasan na, agawid tayon. Tama nga no, adakit din sa nga ili je balay. Nagawisak nga minta damot basit asagana tayo para iti panagturpos mo. Uwan, tatang. Sumaruno aki ti ayan nyo kaninanang. Alang nga rod. Talaga adya akong makita da Lester kan dagiti dadakkel na. Kasano nga tan? Kasano ang maibagak kan ni Lester di maipapan iti kasasaad ko? Felizardo Lakay, nakariing ka kadipay. Apay lumen. Diyak namin makaturog. Saan na mapunas iti panunot ko ni Florida nga anak ta? Apay nga minti anak ta, bakit? Ada, sabali amadmadlaw ko kankwana. Anya day talumen. Ibagam ko makanyak. Kanayon ngamin nga agmamayo. Sakit, umakakaba ti patong na. Kasla masikog. Anya, sigurado ka iti day talumen. Babae ak Felizardo. Napadas ko tinaginaw. Nagsikog. Aging nga impas ngay ko ni Florida nga anak ta. Iso nga agatapak itinadlaw ko kenkwana. Nas ka na mapaniknikan ta day talumen. Ne. Papanam. Inakasarita ta anak ta. Masapul ang maamuan tanon niya tagpaiso. Mabit lang, Felizardo. Aguray ka. Apay lumen. Nasaysaya at siguro no ipabigat talaangan. Rabiin, ang mga no nakaturugan ni Florida. Inton bigat ton akasaritam ti anak ta.
Anya ti kunayo pagsasaritaan tayo, tatang, nanang. At anadlawkan ka ni nanang mo, Florida. Ha? Kapang-asim tadi kaglibak ka na kami. Da kami tidadakkel mo, tandaan am dayta. Lumen, si Candy mangibagakan ni Florida. Florida, anak. Agpada ta, babae. Hanggat nadlaw ko, Tatang. Nay, apay ngagsangit ka matan, Florida. Pudno ka di ti atap ko, amasikog ka, anak ko. Oo, nanang. Tatang, masikuga. Anya? Sino ta amatisikog mo? Ni Lester, tatang. Kamjak mo ito nakasarita. Tasipod nagturpos kami. Di ako nakikita pa dito'y lugar tayo. Anya? Mabayinak matama pa nagdamag ka dagiti dadakkel na, tatang. Nanang, tanarik na kiti na minsan anaranaan da kami ang nagkuyog. Asaan da kakayat para ka ni Lester? Isadya ka mo na niya, Teramidag. Diya ka mo. Awanan tinaramidak iti daydi akanito manang Emmy. Jakon mailimod pa iti kasasaad ko, iso akapilitan ang nagpudno akon kadagiti dadakkel ko. Gapo iti naibagak kadagiti dadakkel ko, anariknak asaandak akayat dagiti dadakkel tinakasikog kanyak, saan miidan a kinasarita pay. Gapo tamadlawon ti sikog ko idi pa nag-enroll iti kolehyo, jakon nag-enroll. Kan may samanang, nadismayan dagiti dadakkel ko amang paadal kanyak, gapo iti napagteng ko. Apaman anay pasngay ko ti anak ko, nagtrabaho ak para kada kami nga agina, kan para meten kadagiti dadakkel ko. Ni nanang tinangaw awir iti anak ko. Ngem idi dumakdakkelan ti anak ko, dumakdakkel meten ti paggastusan na. Apag isumat idi adimtang kanyak ti maysa nga oportunidad a makatrabaho iti ballasiw taaw. Iso a kinasaritak dagiti dadakkel ko maipapan iti dayta abanag. Sinuportaran dakmet ket nakastrekak nga rod a kasambahay dito'y Macau. Takastalaeng met ti trabaho a kaibatugan ti saan a nagturpos akas kanyak. Maragsakan akmanang tanagustuan dagiti nagbalin nga amok ti trabaho. Iso akalpasan ti kontratak, isuda pa yan a mismo tinangalalay kanyak, tapno makarenyuak, kat agbayagak pa'y nga agtrabaho kadakwada. Kumusta ti anak ko, nanang? Agad-adal ka di matlaan na imbag? Ay na, Florida, anak. Awan ti rumbang apagtanagap ka ni Ronron nga anak mo. Nakasarsaririt iti eskwelahan na. Kanayon nga anda iti takden. Agpaiso, nanang? Wun, anak. Malaksit pa iti dayta. Aktibo iti nagdudu mga organisasyon iti pagadalan dati apo ko. Nasaya at nga rod no kasta. Malaksid kada kayo kani tatang. Ti anak ko ti makagapo. No apay nga daak dito'y sa bali apagilyan amang manggad. Diyak ngamin kayat ama ipada kanyak asaan anak katurpos iti adal na. Diyak kayat nga agbanag akas kanyak ti anak ko, nanang.
awatak, anak ko. Karen-renyo ti kontrata kiti amok nanang. Isudan amis mo tinang tulong kanyak, tapno makarenyo ak iti kontrata. Iso nga anusan nyo kumalat pa ti anak ko, ha? Di mo panunutan ti anak mo dito, kunak mag Florida. Da kamin kandidatang mo di makaammo. Agyamanak nanang. Alangarudan nanang. Baliwak to ti umawag, no adda di tabalay ti anak ko tapno makasaritak met. Sige anak, agan andad ka kanayon dita. Wan nanang, agyamanak. Bye. Ay, Diyos ko. Agyamanak. Tauray pa'y nagbanag ak abalasang nga ina. Itinaganos nga edad ko. Naparaburan akmat iti anak ana saririt kan nagagat nga agadal. Agyaman akmat. Tanapunasan iti panunot dagiti dadakkel ko. Tinaalas ang naglabasak. Agyaman ak unay. Diyos ko. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Okay lang, nanang. Awan ti parikot. Lalaingam, anak, ha. Di mo sayangan ti gundaway ang makaadal ka. Un, nanang. Di kag nanang. Un, gayam, nanang. Malagip yun ni Sir Richard. Di ka na yung istorya ka na kayo? Diyay pa nakalider yu iti grupo aking mapangam? Un, nanang. Kaya ti pagmayatan na. Saan lang nga para iti pagadalan ti grupo mi kada Sir Richard? Pang-komunidad pa'y para iti ili tayo. Nagsayatan nga'y anak ko. Kan amuyo, nanang. Tultulungan na pa ni Sir Richard kadagiti assignment ko. Agpaiso, anak? Wan, nanang. Iso amasansan mo ta sa murutak no kasi nga aktibidad na Sir Richard para iti komunidad. Para kadagiti umili. Kadagita nga istorya ang may papan iti dayta Sir Richard mo. Kasla na singad kayon iti tunggal may saa. Yak ilibak dayta, nanang. Talaga ngamin anasingpad kanyak ni Sir Richard. Kan ato ti surusuro na kanyak, may papaniti panagbiag, kan ita amin ang abanag. Nasaya at nga rod no kasta, anak. Undayam, nanang. At maangay nga exposure iti grupo da Sir Richard kat damdamagan na no kaya't ko kano ti sumurot. Imbagak kan kuha na nga ipakadak pa'y kan ka, nanang. Awan mo ti parikot iti dayta, anak. Agyamanak, nanang. No bilang ditak tumakontak kabayatan ta aktibidad mi kada Sir Richard. Saan kayo magtandanag, ha? Amangan ka nung amin na awan unay ti signal iti lugar apapanan mi kunan ni Sir Richard. Kasta ka di. Basta agan anad ka kanayon, ha? Wan, nanang. Di ka agdanag. Kanuray si kamot, ha? Agan nad ka kanayon ti Tamakaw. Wan, anak ko. Awan ti rumbang apagdanagam kanya. Tano saan anasaya at ikasasaad ko ditoy, sa anak ko man anagbayag. Sa bagay matkip di, Alangarodan, anak ko. Ado pa'y ngamin tinaskan nga ramidak. Agan nagkakanayon. Patpatgan ka, anak. Bye. Ay, anyan. Nakaragragsak ti anak ko anang istorya maipapan iti agnagan iti Richard. Iti kastya pa nagsasauna, maipapan iti dayjay nga agnagan iti Richard. Patyak nga ididuluan na dayjay. Nalabit ang nakita na ti father figure iti dayjay Richard. Iso akas di launa yan ti panangis istorya na iti dayjay nga agnagan iti Richard. Talagada ka sanday ti amapaspasa amaklumen. Felisardo. Agdualawasan ti kaawan ti apo ko ta. Day tagarod ka. Talaga amadanagan akong lakay. Panagkunaklumen. Kasayaatan nga ipakaamutan daytoy ka ni Florida. Lakay. Masapula maamuan na mapukpukaw di anak na. Ay,
Uday mo't nga minin. Anya nga tan tinapasabak iti apo ko ta. Jak mo. Jak masungbatan na ita sa lonsod mo, bakit? Ngam tinapatag ita, masapula maamuan ni Florida, ti maipapan iti anak na. Amangan usi di rin nata ni Florida, no maamuan na nga agdo alawas na mapukpukaw ti anak na. Makamo di tanlomen, basta tinapatag, maamuan na noan niya, ti mapaspasamak ita di tawi. Saan mapukpukaw ti anak ko, nanang? Simurot laang iti aktibidad ti kimapangan na grupo. Anya? Impakada na kanyak dayta. Saan na kanu nga agdanag, no bilang jak makontak. Taamangan kanu na awan ti signal ti cellphone iti papananda lugar. Diyos ko, pwede naman la impakada mo't kada kami kanilolo na. Ha? Saan nagpakada kada kayo ti anak ko? Saan, Florida? Iso nagdandanag kami. Nagkamang kami pa'y ngarudan kadagiti pulis. Anya? Ay, naglukon day nga ubing. Apay asan nagpakada kada kayo ngay? Day tangarud kad. Napalalo ti daanag mi kan ni tatang mo. Anya grupo ay di simburutan na. Apay asaan nagpakada. Kana apay nga awan ti pinirmaak a waiver. Kasi ngamin kagno ada aktibidad iti uray anya a grupo iti pagadalan da. Ada waiver anasken apirmaan may. Saan sa aming nga aktibidad ti eskwelaan day jay nanang? Jay kimapangan na a grupo ti agnagan iti Richard ti simurutan na. Anya, Richard Kunam. Ni, apay akas ta ti reaksyon nyo anak ang iti imbaga kanagan, nanang? Ay, por Diyos, Florida, anak. No jay dayo dito'y lugar tayo nga agnagan iti Richard ti dakdakamatan ti anak mo asimburutan na. Rumbang lang agdarag tayo. Ha? Apay nanang? Anya aya ti may papan iti day jay Richard? Ibagayo ko makanyak, nanang. Kaya rigak tinabuyatan iti agburburek adanom. Apaman ana ibaga kanyak ni nanang ti may papan iti kinatao ti agnagan ti Richard manang Emmy. Malaksid adayo laeng iti lugar mi, agdina magpaygayam akameng ti makakanigid a grupo day ja tao. At ipuntiryada kat agrekrut kadagiti agtutubo nga agbalin akameng da. Gapo iti napasamak, dagos ang nagpakada ak kadagiti amok, kat kinid daw ko nga agawidak iti pagilyan tayo. Inlawlawag ko kadakwada ti amin, kat naawatan dakmet, iso nga imanugot da iti kiddaw ko. Apaman ang nakasangpetak iti lugar mi, ditan ang naamwak, asaan lagayam ati anak ko ti mapukpukaw, no di kat aduda nga agtutubo ang mapukpukaw, manipod iti lugar mi. At dapay nakasaritak amay sa kadagiti agtutubo nga inawis da ngem nagkedked. Isu ti nakaamuan mi at tinangawisan da kadagiti agtutubo ket iti anibersaryo ti organisasyon da amaangay ijay Cordillera.
Talaga nga Cordillera tinangipananday ti apo ko may. Kasta amatan ti daddo mga agtutubo manipod dito lugar tayo ang mapukpukaw. Talaga nga ron husto ti atap dagiti pulis ang makakanigid a grupo ti simurutan ti anak mo Florida. Tatang. Ay, anyan. Una yan. Felizardo, nalabit nga mo ti apo ko ta. Saan ta palubusan no nagpakada ka na ta? Iso asimurot latan. Sigurado dahi ta, lumen. Iso asyak lati nagpakadaan na. Tamo nang awan pamalpalat patak, itikin na siya sino di ibagbaga na Richard, tatang, nanang. Kasta lakit de. Florida. Hayan nga rudan di apo ko ta, Felizardo. Anya ti ko na dagiti pulis. Ada kanun koordinasyon da kadagiti kamong ti army. Kat na iti dami nga impormasyon maipapan iti da di agrupaw. Anagoperate dito lugar tayaw. Anya kanu tatang, anya ti madamag. Agoray tayo kanulaeng tapakaamuan da tayo adagaws. Apaman nga dan impormasyon maipapan kadagiti mapukpukaw nga ubeng. Positive ti impormasyon na naawat tayo. Talagang adda iti da ito a hideout dagiti maatap a rebelde dagiti agtutubo. Okay men, on my command. Laglagi pa nyo ti kangrona na mission tayo. Maispal tayo dagiti agtutubo manipod iti makakanigi na grupo. Yes sir. Yes, sir. Move. Yes, sir. Move. Matt, nakadlawan na kita kalaban. Lumabon tayo. Ngang protektaran tayo dagiti agtutubo. Fight! Anya ti kunamanagan mo? Ron, sir. Amom ka di a pamilyar kanyak di imbagam alugaryo di Cagayan? Sir? Anya ti naganti inam. Uno, asino man anang padakkel kan karon ron? Florida tinagan ni nanang ko, sir. Felizardo tinagan ni Lolok. Kan Lomin mo tinagan ni Lolak. Diyos ko. Apay ka di, sir? Amamuyo ka di ti pamilyak? Amamuyo ka di, ida? Tatang, apay ngay. Napaayaban amin iji detachment tinaganak nagiti mapupukaw nga agtutubo. Manipod dito lugar tayo. Apay asaan da ka pinaayaban? Dakmat amo, Florida, anak ka. Dak amo. Madanaganak, tatang. Apay anak ka. Agdinamag nga na pasamak nga inkwentro, idinasarakan dagiti soldado ti kuta ti makakanigid a grupo, asimurutan daron-ron nga anak ko. Florida. Mangan mo't no. Diyos ko, saan ko mamadapo? Tarabayam ko mati anak ko, Diyos ko. Mga asim ko ma.
Nay, tarak mo dagiti soldado ti nagsardang iti batog ti Balay, Florida. Uwan nga pa'y sutatang. Api nga ta. Anya da. Ha? Ron, anak. Tatang, adan ti anak ko. Adan ni Ron. Jack laing pagarup nagkita tamanan, Lester. Uray siya, Florida. Pasensya ka no, Jack, kung nakapagpakadakan ka. Kalpasan ti pa nagturpos tayo ti high school. Kinasapulan namin idi amapana ko ni GPMA. Kastagayan. Kat damamakan pa pa. Amuyo mo't siguro tinapasamak. Saan da na nagbayag dito lugar tayo? Tapaman ana ilako dati Balay Kansularmi. Imakarda ni Bagyo. Nabayagan day di, Lester. Nalipatak pa ikit din. Kaya't ko lang tagkid daw iti pamakawan kan ka. Awan ti closure tayo di. Gapo ka dagiti kalata pagtan. Amo ka napasakitan ka. Tanapukawan tan iti kontak. Kat itatanag kita tamanan. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan kan ka. Kinunak mo ton, Lester. Nalipatak kong day jay. Tinapatag ita. Nakasubling ni Ron nga anak ko. Naispalan. Agyaman ak unay kan ka. Florida. Di mo ko mga tagidaksan dito adamagakan ka. Anya day ta? Ayan ti ama ni Ron. Saan ka nakiasawa, Lester? Nagbalinak abalasang nga ina. Itinaganos nga edad ko. Takalpasan ti pa nagturpos tayo iti high school. Diakon nakadapaw iti kolehyo. Tasikug ko idin ni Ron. Anya? Kaya't mo asawan? Putot mo ni Ron, Lester. Anak ta ni Ron. Diyos ko. Jakam mo, Florida. Jakam mo. Gapukat nga rod ta saan tan anaikan iti gundaway idi ang nakapagsarita. Nagbain kami maton nga imasidag idi kadag iti dadakkel mo. Taamok mo't asaandak akayat para kan ka. Pakawanan na ko mo, Florida. Jak ingagara. Naamok la ko ma. Jak tinalikodan ti obligasyon ko. Ngam jak mo. Impagarap ko no talaga nga awanan ti gundaway nga agkita tapay. Isuan nangasawa akmutan. No kasta. Adan pamilyam, Lester? Adan, Florida. Ngam kasi tinakunakon. Jak mo. Tanaamok la ko ma. Tinakdarak lakit dito obligasyon ko kan ka. Ngam jak mo. Iso apakawanan nak ko ma. Pakawanan nak, Florida. Nga iti panagkita mi manan ka ni Lester, nariknak nga adapay la panagayat ko kenkwa naman ng Emmy. Nga maamo kasaanan arumbang, gaputa dakat nga rudan bukod na pamilya. Tilaangan pagyamanak manang,
Inyam muna ti bagina ka ni Ronron. Kat manipod idin, impaay na ti obligasyon na iti anak mi. Ngam ti kang runaan a pagyamanak ka ni Lester, nang runa iti na Marswa, kat ti pan nakaispal ni Ronron iti ima ti makakanigid a grupo a nangalilaw kan kuana. Saan asinardangan dagiti soldado ti nanganop iti grupo ti agnagan iti Richard, agingga a naparmak dagitoy. Gaputa damoten komunikasyon ni Ronron nga anak ko kan ti amana, nagbalinan a natalgad ti riknak a nagsubli dito'y Macau, taamok a malaksid kada tatang ken nanang ko. Addan ti ama ti anak ko a mangigiya ken kuana, kabayatan ti panagtrabaho dito'y balasiw taaw. Narigat man para kanyak manang, ngem in ka gumaak a pinunas a namin pinsan, tinabatbati a riknak para ka ni Lester, taamok nga awanan karbengak ken kuana. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Florida. Florida, pagayam ko. Umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Narigat at talaga no mabaybayan dagiti anak. Nang runa ta dagiti agtutubo, ti agdadata apun puntiryaan ita dagiti makakanigid a grupo nga allukuyan ako mapeng kadakwada. Naimbaglaangan pagayam ko, tanasigod ti amin, kat awan ti dakas a napasamak iti uray asino kadagiti agtutubo, apakairamanan ti anak mo, idi ada napasamak nga engkwentro, idi inispal ida dagiti banwar a soldado. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugod, iti danal tibya.